Go back, go back. Murdabad, murdabad, murdabad. Numal Momin, go back. Go back, go back. Numal Momin, murdabad. Murdabad, murdabad. KSA long live. Article 244A pen anparta nonsi Karbi Anglong ke ajakong kethek. Jongsi Article 244A chehang rong pulote lake jakong kachirui thulo pu kedamtang Paipai niphai hini arni Duarbagori constituency angkang Thevang polling station along MLA Momin pen rat angbong interaction amei paman ponlo. Bangso ahut pherangke athengno MLA Doctor Numal Momin lamthe kaningje kechokche aputhak Karbi Anglong angkangpi along MLA Momin amephi kekai hangjo anpinlo. Go back, go back. Murdabad, murdabad, murdabad. Numal Momin, go back. Go back, go back. Numal Momin, murdabad. Murdabad, murdabad. KSA long live. Long. Birta arjuji aphrang MLA Momin kaningje alamthe arju sinang. Chief মিনিষ্টাৰটো ক'লেই, 244ত যিমান পাব লাগে তাতকৈ বেছি কাৰ্বি আংলঙক দিছোঁ। মেডিকেল কলেজ দিছে, গোটেই অট'নমাছ দিছে, বাজেট বনাব দিছে। 244তকৈ বেছি আমি পালোঁ এতিয়া অলৰেডি। আমি 244 পিছুৱাই গ'লে মানে আমাৰ লছে হ'ব। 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 এতিয়া তাতকৈ বেছি দি দিছে এতিয়া চিফ মিনিষ্টাৰে। মেডিকেল কলেজ আছিলে নেকি 244ত? নাই নহয়। Law college, B.Ed college, agriculture college, veterinary college, গোটেইখিনি মেডিকেল কলেজ। এতিয়া ডক্টৰ ইয়াৰ পৰা প্ৰডিউচ হয়, টেৰৰিষ্ট নহয়। কংগ্ৰেছৰ দিনত টেৰৰিষ্ট ইয়াৰ পৰা প্ৰডিউচ হৈছিলে, এতিয়া ডক্টৰ প্ৰডিউচ হয়। কিমান ট্ৰান্সফৰ্মেশ্যন হৈ গৈছে। চিফ মিনিষ্টাৰটো ডিফুতে কৈ দিছে, "We gave more than Article 244A." এতিয়া পাব্লিক, এতিয়া কাৰ্বি আংলঙে নিজে বাজেট বনাব পৰা হৈছে, ইয়াতকৈ ডাঙৰ কি লাগে, হয়নে নহয়? Alangli pen kaningje pon ateng ke Karbi Anglong aphan ke medical college pen danglok, veterinary college, engineering college pen danglok ke isi along anta amethang aphan amatsi budget kachesemar ajakong anta pi-etlo. Article 244A along ke medical college ta ave, engineering college ta ave, jongsi Article 244A kachehang pulote jakong si chirui thurongpo pusi ningje ponlo. Bangso alamthe along Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i-nei pulote Indian Constitution along ketokdak Article 244A henlo. Article 244A mate hemprek aphan kachesong non ningkan phlikep an arta plengtanglo. Lapen hemprek amen pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat penang an atum ke ahem arit kevir pen chenglok apran kedam nang sitame dolo. Bangso alam Doctor Momin chininedet ma? Bangso alamthe aputhak KADCC asai hem along pherangke amei ingni ponsi MLA Numal Momin aphan MLA Barim Jagat Sing Engti pen karju alamthe pale pon. MLA Barim Jagat Sing Engti pen kaningje pon ateng ke MLA Numal Momin kaningje pon Article 244A hanglote jakong chirui thurongpo pu konat ajakong pi pensi kaningje hailo pusi pherangke amei along pen ningje pon. Assam Speaker Doctor Numal Momin alangli kaningje alam aputhak. Alangli kaningje abang lason helo, aphrang Himanta Biswa Sarma kaningje je Karbi Anglong aphan abangke Autonomous State a-power kopima kipi nangji abangke itum pithailo pusi alang kaningje ningha. Lasi nonke Autonomous State ajakong ada suselo. Numal Momin kipu abangke Autonomous State jongsi hangthulo le puta halasi implement lo le pute kedotang ajakong benda akekom si long pusi alangli kaningje ningha. Lasi Numal Momin aphan si a-question abangke lahelo. Lapen Karbi Anglong a-BJP CEM Tuliram Ronghang akhai aphan chengloklo, isi laso question abangke lahelo. Karbi Anglong arat atum chini pame Autonomous State a-power a-function kopima. Autonomous State ajakong vanthe ma, gima chini pame. Lasi Karbi Anglong arat atum pulo itum hemprek nangji pute Autonomous State aphansi pudam. Itum Autonomous State nangji. 244A article abang nang-implement pen nangji pusi itum Karbi Anglong arat kadu ile ningjelo. Labangke lasi non itum theklong abangke Numal Momin kopusi la-an sahos korilo. 244A aphan ta alang kipu a-line mane 244A ke nangnelo. 244A nangnelo pusi alang kipu damlo. 244 nangnelo pute lake anti Karbi Anglong lo. Lake anti Karbi Anglong arat Autonomous nangji pusi ne pini puper. Lasi Doctor Numal Momin pusi la kaningje hailo. Konat pen asahos lo. Halapu Diphu rongsopi Sirvomo akumlin athengno along sitame KSA atum pen chepatirpi ponsi No Autonomous State, No Rest Hang Taramsi MLA Doctor Numal Momin kaningje kechokche aputhak aning kipung chepaklangsi MLA Momin amephi kekai asai dengpon. Anparta kevangjilang arni Article 244A aputhak jongsi amo kevangve alam ningjethu pulote Karbi Lo Charli Asong sodak pen kachesongponji pusi pherangke athengno lamthe chepaklangpon. তেখেতক জনাব বিচাৰিছোঁ যে যোৱাকালি সি এটা anti tribal statement দিছিলে যে কৈছিলে কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে, ৰাইজবাসীৰ কাৰণে যিকোনো দিবলৈ আছে অসম চৰকাৰ, হিমন্ত বিশ্ব চৰকাৰ দিয়া হ'ল। এতিয়া যিমান পাইছে সেইটো আৰ্টিকল 244A সেই ওপৰত পাইছে, বেছিকৈ পাইছে বুলি সি এটা ষ্টেটমেণ্ট দিছে। কিন্তু সি এনেকা দিয়া ক'ত পৰা ইমান সাহস পালে যে আৰ্টিকল 244A ইমান ডাঙৰ কথা, এই আৰ্টিকল 244A কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে কিমান প্ৰাণ গৈছে, সেইটো কাৰণে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা এটাকৈ স্পষ্ট হৈহে জনাব বিচাৰিছোঁ যে অহা কালত, অহা দিনত সি এনেকা যদি কৰে, তেতিয়াহ'লে কাৰ্বি আংলঙত এটা ডাঙৰ ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা এটা আন্দোলন থাকিব। District kethom along kedo akhei su pusi pu nangkokpo, alanglitum ilitum akar-i ha arjak dingklui pen pini arni an sitame labangso aphan ilitum sangse pin pen patikup kepin pen nangchesongbom vangbomlo sitame non het jong ilitum isi statement thekponlonglo, labang ke Bokajan LAC a MLA mate Doctor Numal Momin pen kaningjepon patumi isi a meeting along mate mass joining along ni pini isi kaningjepon do. Karbi Anglong abang ke Chief Minister si kipu pu alam si alangli kaningjepon do, Karbi Anglong along abang ke Autonomous State kelong athek an aso thuthelo, mate Autonomous State pen ta double lo pusi alangli kejongpon. Lasi halabangso adim along pulo tangte ilitum kachini nangji abang ke Doctor Numal Momin ke lake anti tribal pusi ilitum mathapon nangkokpo. Anti tribal pulo tangte lake ilitum alangphan tribal pu abang ke ilitum parlopon un-edetpo. Athe ajak dingklui pen sitame alangli labangso Article 244A along abang ke nangchedondunde pusi alangli amethang a statement along jongsi itum langdam pulo tangte angthek abang chepaklangdaklo. News report, KTV News.